Teman-teman, Jessica mau berangkat sekolah hari ini, tapi agak Nah, kita nebul dulu aja sebelum sampai ke sekolahan. Nebul dulu biar agak lega. Kadang dia gitu, teman-teman. Kalau dibiarin berarti berkepanjangan. Iya, kalau dibiarin nggak dinebul, slemnya numpuk nanti jadi berkepanjangan. Oke, kita nebul ya. Nih, halo sayang, nih nebul. Kita selalu ada portable nebulizer teman-teman di mobil. Kan kadang Jessica ada rasa seseknya juga. Tapi kalau di rumah yang biasa. Nih, di nebul dia agak santai nih loh. Pinter dia. Kan dia juga nyaman toh teman-teman kalau di nebul gitu kan, dia juga kerasa nyamannya. Nih, ini nebulizernya kayak gini teman-teman. Kalau misalnya teman-teman ada yang pengen punya gitu ya, di e-commerce banyak portable nebul. Jadi kalau di mobil dia pakai baterai biasa sih. Di mobil butuh atau pas lagi perjalanan kita selalu bawa soalnya kemana-mana. Saran teman-teman, kalau misalnya ada anak-anak yang mungkin sering ada batuk atau ngeslem, resiko ngeslemnya tinggi, punya portable nebulizer gini lah yang bisa dibawa kemana-mana. Daripada kita ke klinik sekali nebul kan mahal. Nah mendingan punya kayak gini. Jessica tuh punya dari bayi yang biasa. Nih batuk nih kayak gini kan lebih lega nanti. Nah untuk yang portable kayak gini lebih gampang ya dibawa. Kalau misalnya dulu kita pernah agak trauma soalnya waktu di jalan, jadi kita butuh nebul, sedangkan nebulizer kita itu ada colokannya, jadi harus ke Indomaret, kayak ke Indomaret gitu, berhenti waktu itu di tol malahan, ke rest area ke Indomaret baru bisa colok nebul. Terus sekarang kita udah punya yang apa namanya portable. Ini kalau punya Jessica mereknya OneMed, udah bagus kok ini, lumayan lah, gak yang mahal banget. Oke sayang, sayang. Oke teman-teman, bentar lagi mau sampai sekolah juga. Sudah sampai sekolah. Nggih mah. Ini pada sepak bola nih. Sayang. Anak ngomong, kenapa ada bola? Ada bola sayang. Tapi kok nggak mau tendang bolanya? Halo sayang. Ayo. Aduh. Jangan ditendang. Jangan toh Caca, kamu cepet mentoh Caca. Oh iya, hari ini tuh minggu ke-4 yang Muslim pengajian, yang Kristen ada persekutuan ekumene. Tapi telat. Nah hari ini Jessica pakai baju batik karena yang Muslim pakai baju berhijab. Oke, aduh, udah telat kan? Loh, belum mulai toh? Kapan menari? Oh, orang kuliah toh? Orang pelajaran toh? Oh, potat. Tapi nanti ada itu pacarnya. Ada, ya wes, tak kira ndak ada. Nah, teman-teman, Jessica tuh suruh ngisi jurnal kebiasaan anak Indonesia hebat. Nah, ini tuh bulan apa iki? Bulan September iki sing berarti lembar kepiro ya? Lembar ketiga. Nah, itu Juli, Agustus. Nah, ada bangun tidur, beribadah, olahraga, makan,
gemar belajar, bermasyarakat, dan tidur cepat atau tepat waktu. Ya, mari kita isi teman-teman. Mbak Anca bangun jam berapa? Mbak Anca tuh tiap hari bangun sekitar jam 6. Tapi hari ini tadi bangun mau jam 7. Halo, cantiknya cantik. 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 Halo cantik. Halo Mbak Michael, cantiknya tuh. Ini teman-teman, yang lain masih pada nari. Nah ini yang pengen belajar, yang nari, yang belajar, yang jajan. Tapi belum datang. Halo sayang. Nanti mau belajar bola-bola, kayaknya Bulianya bawa bola-bola kok ngeces. Mulai dari awal kita keluarin bolanya. Yang pertama bola yang keluar apa ya? Tuh mainan bola ya. Kuning. Oke, warna kuning. Terima kasih sudah datang. Ya, terima kasih Bulia. Mari pulang. Dadah. Ya, oh ya dadah ya. Ya teman-teman, ini udah pada pulang. Nah, orang tuanya piket. Yang dijadwal itu anak-anaknya, tapi kan ya nggak bisa ya. Jadi akhirnya yang piket orang tuanya. Nah, mamanya Jessica itu jarang bisa piket. Kalau pas lagi longgar waktunya bisa. Karena kalau pagi kan nggak mungkin. Jessica itu selalu telat teman-teman, karena kan rumahnya jauh ya, dari Klaten ke Solo 1 jam perjalanan, jadi selalu telat. Makanya kalau piket itu pas pulangnya. Itu pun kadang akhirnya nggak piket karena keburu-buru jadwal terapi di Rumah Sakit Dr. Un di Sukoharjo. Akhirnya ya kadang nggak piket. Nah ini mumpung ada waktu, piket. Pokoknya kalau ada kesempatan waktu longgar, piket. Jadwalnya piket Jessica tuh harusnya hari Rabu. Hari Rabu. Tapi akhirnya ya gitu. Karena nggak bisa pasti hari Rabu, kalau ada kesempatan piket. Gitu. Menjaga kebersihan bersama. Untuk menjaga kebersihan, kenyamanan, dan kesehatan bersama-sama. Asik, iya. Mari pulang Bu. Mari pulang. Marilah pulang. Emes bocahe, capek rek. Mundur biar nggak jatuh, blondur. Takutnya jungkel. Oke. Sayangku. Aduh, panas. Di dalam langsung maknyus. Pulang sekolah. Kita mall dulu. Pakuan Mall Solo baru. Let's go. Kita beli es lemon di Mixu. Jadi harusnya bacanya Mixu, Mixe atau mix apa Pak? Mixuek. Pak, gak pengen pijet apa? Papa ini senengannya ini dulu, pijet yang di itu loh, kayak gitu loh, apa sih? Kursi-kursi itu loh. Jenil ngopo ya? Halo. Dibela-belain parkir bawah ya. Iya. Dibela-belain parkir bawah. Kan sebenarnya kita mau ke lantai paling atas nih, lantai 2. Dibela-belain paling bawah biar bisa naik eskalator. Karena yang bisa eskalator apa? Pakai stroller gini yang landai ini. Tangga kan nggak bisa, nggak boleh juga kan ya. Nah, dia suka padahal. Jadi nih. Naik lagi, Cah. Urungin dong, papamu ya lah.
Dia itu udah lama nggak nge-mall teman-teman, kayaknya udah dua minggu ada ya, 3 minggu malahan nggak nge-mall. Padahal senengannya mau nge-mall. Dulu tuh nge-mallnya sering, aku mama di duluan toh. Oh iya deh. Oh duluan kan biar bisa gambar Mbak Enca. Cah, bunyi apa Cah? Iya, bunyi caca. Aduh, kesel teman-teman. Hari ini pakai baju batik arek pakai batik Mega Mendung. Batik Mega Mendung cap ini. Ini batik Mega Mendung cap ini. Cap tapi nggak tulis teman-teman. Paling suka harus di apa nih, dia seneng diuncal-uncal kayak gitu. Aduh, iya sayang. Itu loh Cano, Dino ini kene ya nduk. Dino Safari Jungle. Itu Cah ada. Dadah Jessica. Tuh arek yang guyu nih, heboh. Sebagai informasi teman-teman, Papa pakai masker bukan karena pilek, tapi karena habis makan jengkol. Iya, habis makan jengki nggak sakit. Kemarin makan di tempat warung makan Padang, makan jengki teman-teman. Lah. Takut dia, ada Dino, kaget. Ini kono kaget deh. Ono Dino. Ya, halo Dino, nih makan. Takut dia. Itu Dino. Ayo udah tinggal Pak. Gambar loh padahal. Jessica tuh kayak bentuk-bentuk hewan, boneka-boneka. Pokoknya hewan-hewan itu takut. Oh, Pak, tawani utangan ya. Kartu kredit itu. Ayo, mari kita capcus, kita makan dulu teman-teman. Papa mama itu kan intermittent fasting ya. Aduh, tapi udah ngewek. Intermittent bukan intermediate. Gue yang salah. Aku ngomongnya intermittent, gue selalu intermediate. Les bahasa Inggris sih kok intermediate. Aduh. Tapi gabungan intermittent karo diet. Apanya berat? Bapak belum bising teman-teman. Oh sungguh terlalu, Anda kebelet aku. Cepet, nanti kalau takut mau ngentut di sini nanti kasihan yang naik lift selanjutnya. Ayo cepet. Papa keceret. Kan kita tak edit. Bagaimana Pak? Bu, Papa Anda kebelet ngebrot. Papa terbirit-birit ke toilet. Ayo Cah, kita cari makan Cah. Kita cari tempat duduk dulu ya. Mau jajan apa sayang? Kita duduk dulu aja sini ya. Hah? Tunggu Papa dulu, nggak bisa keliling. Hah? Iya. Apa ya? Saya telepon Papa dulu ya. Papa pengen apa? Kita beli tiket bioskop dulu ya. Kita mau nonton bioskop teman-teman. Jadi kita beli tiketnya dulu. Nah, mau? Ya, oke.
Mau nonton apa? Ya, udah lama nggak nonton film. Karena cuma Netflix kan di rumah. Jarang ke bioskop akhirnya. Oke. Iya, ya. Iya, yuk. Kita nonton bioskop. Yuk, di tiket yuk. Oke, mau nonton komedi aja, komedi Indonesia aja, biar Jessica bisa menikmati. Oh, belum buka ya? Teman-teman, Jessica tuh sukanya kalau di mall makannya ini loh, sop lapis dari Kusumasari. Biasanya Jessica bawa nasi sendiri, karena nasi itu udah 7.000. Ya prinsip ekonomi lah. Mama sukae geprek Prabon, padahal di rumah juga jualan geprek, punya usaha geprek juga. Itu Mbak Anca. Wah, Mbak Anca nunggu Mama makan dulu ya. Apa tuh Mama? Bentar, Mama kelaparan. Kamu kan nggak puasa, Mama puasa. Kiri masih panas sayang, ini masih sangat panas banget. Nunggu anget dikit ya, kayak makan ya. Iya. Iya sayang, iya, alah sedang gitu syuting. Iya sayang, cantik. Iya. Barusan selesai minum susu juga. Iya, sebentar ya nak ya. Ini Papa lagi nunggu pesanan Papa jadi di warung Mbok Marni. Papa maksudnya nasi goreng Jawa. Makan dulu ya teman-teman. Nah, oke, masih Mas. Ya, bisa monggo. Ini udah datang nih pesanan Papa nih, nasi goreng Jawa. Ya, makan dulu ya teman-teman ya. Selesai Mama selesai maem, giliran Mbak Anca. Bahkan habis minum susu belum ada setengah jam yang lalu loh. Minta makan. Udah minta makan dia. Bayarnya apa ya? Boleh ambil. Nasi dari rumah teman-teman lah. Sop lapis dan lap soto. Lap juragan soto tulis kelamat menyam-nyam tuh. Kamu nyam-nyam. Aduh, nyam-nyam ah. Oke. Maaf dulu ya teman-teman. Oh, pulang aja ta. Jadi nonton film nggak? Mau jadi nonton film nggak? Mau? Ya, habis makan teman-teman, udah selesai, udah ganti baju. Platinum Cineplex. Sering kesini karena di sini murah, tiketnya lebih murah dari XX1. Nuansa Shibuya. Ya sayang, minum dulu ya. Mari kita pesen tiket. Mau nonton film apa aja? Jambil. Kang Sol. Iya. Jadi yang mana kan baru 4 orang. Oh, baru 4 orang. Iya. Sebelah. G910. Sini ya. Ya. Gini beli nggak? Di pangku sih. Dia nggak bisa duduk sendiri. Kalau tiket masuknya kita tetap bayar. Ya Oh, gitu. iya. Ya udah. Jadi 3 gini. Heeh. Langsung lah filmnya 12.40, 3 tiket 90.000. Ya. Kalau siang sedikit yang nonton teman-teman. Nih. Udah boleh masuk, Pak? Hah? Belum buka. Nonton bioskop. Nonton apa sayang? Gelap rek. Mendiskreditkan keluarga Sayang. bila dibandingkan dengan semuanya. Lucu sih.
Dia seneng dia, jingleng terus. Sayang, kamu jingleng terus sayang. Udah selesai tonton. Mari pulang, sayang. Sayang, itu loh kamu ke Cherry Blossom itu. Wah, hai Jepang. Nih udah kayak anime mukanya, kartun. Sayang, sayang. Tadi nonton apa? Nonton film apa? Horor lucu. Apa namanya tadi ya? Si Kang Mak versus Nenek Gayung. Lucu sih sequelnya. Cah suka nggak tadi? Hah? Dijawab, mau teman-teman, ayo teman-teman nonton film di bioskop. Ayo, ayo. Gimana? Iya, yuk teman-teman. Mau nonton lagi loh dia lihat bioskop. Halo teman-teman, udah selesai kita nonton film nih, arek potong. Sekarang kita mau pulang, udah seharian keluar. Oke, terima kasih teman-teman. Dadah. Seneng ya. Tadi lo katanya mau nonton film lagi, Bang. Nonton film. Seneng. Iya, seneng dia jingleng tadi. Nek murni komedi lu tuh seneng loh. Iya. Kan ya, Gak ada tegang-tegangnya. Tadi tuh tegang jingleng. Tegang tapi lucu. Iya. Mau nonton lagi ya besok ya. Kalau ada yang lucu masih ada satu lagi yang lucu tapi nggak ini ya. Oke teman-teman.